Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды 300 активисты райстой бархионты чингуытӕ. Афӕдзы дӕргъы сывӕллӕттӕ архайдтой алыгъуызон акциты, ӕххуыс кодтой йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн, пенсиисджытӕн, хӕсты ветерантӕн ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Бабӕрӕг-иу кодтой сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ дӕр. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕхсӕнадон ӕмӕ фӕсивӕдон организациты минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕн арфӕ ракодтой социалон проекты ӕнтыстджынӕй кӕй архайдтой, уый фӕдыл. Зӕрдӕ дарынц афӕдзӕй-афӕдзмӕ активистты рӕнхъытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты, ууыл. Абон ам мах ӕрбамбырд стӕм Уӕрӕсейы скъолаты, цӕмӕй махӕн радтой волонтерский книжкӕтӕ. Ацы волонтерские чингуытӕ махӕн ӕххуыс сты университетмӕ куы бацӕуӕм, уӕд дӕттынц баллтӕ. Ардӕм, ардӕм ӕрбацыдтӕн, уымӕн ӕмӕ мӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы адӕмӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ дарддӕр кусдзынӕн мӕхиуыл.